con ustedes de nuevo. Esta vez estamos en los McQuay Stables con nuestros amigos los McQuay. La casa de Hollywood Dunnett y de Gunnett, o mejor conocido como Coronel Smoking Gun. Vamos entrando a ver qué nos encontramos dentro de este rancho. De Hollywood Dunnett. Soy amigo y siempre le doy por el lado. Como tranquilo y yo no soy mala copa. En la bola me pusieron Neto Roca. Estoy con él, siempre me da la mano. Es el hijo de Alfredo, el de la bandera total. Luego se convertiría en la caballeriza de Gunnett. Y ahora está retirada como reliquia para estos dos garañones, dos de los mejores de la industria, habidos y por haber. Thank you.
Dunn got a gun. Hollywood Dunn it on top. Katie Gunn por abajo. How old is he now? Come on. Yeah. He's being bred to next year. It's gorgeous. Thank you. Este es Yellow Jersey. Wimpy's Little Step por arriba. Miss Claire Melody por abajo. Miss Claire Melody es de Shannon Spark, me parece que dijo. Jersey. How old is he? 14. Like this, I can always refer back to the videos. I want to look at them, and if I don't have to come back, I'll go back to the video, and everything I need to look at, I'll see. Hey, boy. Este es Smart and Shiny. Smart Shiner por arriba. Tronas Pearl por abajo. Smart and Shiny. ¿Cómo estás, hijo? Hey,
And he has beautiful confirmation. Get a hold of me. Don't bite me. The new $1 million sire, Hollywood Tinseltown. El nuevo garañón millonario, Hollywood Tinseltown. Hollywood Dani por arriba, Miss Tinseltown por abajo. Mayo Palomino. Solo para la ocasión, y hasta más en la región me la llevo tranquilón. Me gusta hablar de más que un Don Julio del 70 para empezar. Las fincas para festejar, cumpleaños que vendrán para atacar el calorón. Al albergue es lo mejor para más privacidad. Cerramos un restaurante, solo llegan los amigos de verdad. Por el aire o por el mar, desierto la ciudad, a veces para pasear, más para trabajar, las playas de Mazatlán, y acá ves nunca al altar, disfrutamos lo que el trabajo nos da. Para una persona fina, cantamos sus doctrinas, pensamientos del ayer, siempre andarán con él, su compadre un señorón. Mr. Nakaduo. Feliz Jauregui estaba siempre al río. Mr. Duo Pep por arriba. Nakacheca por abajo. Con una buena fuerza mental. El café me apodo yo, que el pan no es un gran señor. Oh, McCoy está de corazón con la familia Guzmán. El apoyo está de más. Con Iván y Alfredo estamos al millón. Los jóvenes aquí siguen en el ruedo y que se escuchen las guitarras. Se me antoja como pasear a la calle, señores, quien me acompaña, quiero llevar serenata, traigo entrada una chamaca y es hora de darle lata. Y ahora le toca a usted, compadre Jesús Ojeda, nice. Alíese con los parientes, a ver si quiere salir. Adelante, si prendamos al tirán, ya saben que no me rasgo. No hay pendiente, andan conmigo mis parientes, a mí les gusta el relato. Nada más me dicen cuando ya nos miramos brindando con la de estilo italiano. Y se vinieron los grandes del partido. ¡Ay! Chavalones, aquí andamos a la orden, esto ya se puso bueno. Es cuestión de que nomás digan pa' dónde y en caliente nos movemos. Ahora sí, quien dijo miedo, no hay mujer que se resista a los besitos en el cuello. Y como dicen los mayitos, si no quieres salir, no pasa nada. ¡Échenle, mejores! ¿Dónde están? Aquí andamos en Culiacán, más puestos que un calcetín. Si le gustan los corridos a la plebe, de seguro va a salir. Con la de ellos soy Joaquín. Este señor es el dueño de aquí de todos. Más o menos dice así. Y échale mi compañero. Verdad es que no se oye nada mal, yo también los acompaño.
si hace falta de una vez para llevar, porque vamos a enfiestarnos y el karma viene y se va. Yo tampoco vengo solo, aquí andan los plebes del rancho. Y que se sigan escuchando la guitarra, mi compa Cinco de Barrón, échale con Miram. Eso es todo, y de que cuentan con nosotros no tenga la menor duda. Si no sale la chamaca, pues ni modo, pero hay que hacerle la lucha. Así como en Angostura, la de mi pequeño mundo, ya verá que esa le gusta. Esta es Always Got Her Guns Up. Llegó a ganadora de Gunner. Ganadora de $171. Gunner por arriba. Always a Done It por abajo. Gente.
igual con las balas, así es el guardaespaldas, el muchacho de la barra, el surmar y el padrino, uno por solo respaldo. Abajo pa' chavo, papera. Este es Custom Made Gun, Gunner por arriba, Custom Made Done It por abajo. Gente. Soy el hijo del famoso Chico Fuentes, con la misma línea y un abrazo con cariño a mi madre. Mamá sola fue mi pan, cuando la brillar, recuerdos de la vida que en momento no pintaba. Hermoso, vaya. Vaya un palomino. Aunque Don Pancho se encuentra encerrado, descuidado. Hay apoyo, hay respaldo, hay palabra, saludos para el equipo, para el papillo y para toda la plebada. Con el chavo a lo que manda, gracias por esa confianza, se retira Samuel Fuentes, el muchacho de la barra. Gun Done It, Gunner por arriba, Done It in Tinseltown por abajo. Otro garañón aquí del McCoy Stables. Deberías de ser jugador de básquet, viejo. Deberías de ser jugador de básquet. ¿Por qué? ¿De la que ya le tienes a todas? ¿Qué es la experiencia, da? Sí, no. ¿Tienen cierta cantidad cada uno o nomás ahí más o menos al tanteo? No, nomás un bloque. ¿O ahí te dice el bloque, el cuadro? Que llevan dos, después dos. ¿Y por qué uno les dan menos? ¿En colican más fácil o qué? No, está más bueno que otro, no tienen que jugar tanto. Órale, órale, para lo, por lo mismo, ¿verdad? Para que no estén sobrealimentados. Mi paisano. Antes que te conociera yo ya entonces te soñaba. Oh, ya lo hubiera cansado. Entonces te soñaba. En los ángeles del cielo casi siempre te miraba. Dime,
prieta de mi vida, dime ya si es que me quieres. Ya no escondas tus amores, di que soy de tus quereres. Ojito bonito, relampagueante. Thank you.